Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'adana min barakatihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nashru asabi'ihima wa dhammuhuma wa nashru asabi'ihima wa dhammuhuma sawbal kibalati qailan rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini lil ittiba'i wa'fu anni. Wa hadza zatuhu al-Ghazali limunasabatihi lima qabla. Wa nashru asabihi malan gelar piro-piro drijine yadaini lan gelar piro-piro drijine yadaini adhammuhu malan ngumpulake yadaini adhammuhu dhammuha huma poha adhammuhu malan ngumpulake yadaini digelar kemudian dikumpulkan saubal kibalati ing bebenerane kiblat. Jadi ketika duduk di antara dua sujud, selain meletakkan tangannya searah dengan lutut, sesuai dengan lutut, lurus dengan lutut, itu juga disunnahkan untuk membuka jari-jarinya, tidak kok digenggamkan tangannya, tapi melepaskan genggaman, kemudian juga mengumpulkan, tidak dipisah tapi dikumpulkan, dan juga diarahkan kepada arah kiblat. Qailan hale wong kang ngucap rabbil firli warhamni ila akhiri, ing ucapan ing doa rabbil firli warhamni ila akhiri. Maknane Rabbi duh pangeran ingsun, Ilfir mugi ngapura panjenengan, Ilfir mugi ngapura panjenengan li maring ingsun, warham nilan mugi melasi panjenengan ing ingsun, warham nilan mugi melasi panjenengan ni ing ingsun, wajabur nilan mugi nambeli panjenengan ni ing ingsun, lan mugi nambeli panjenengan ni ing ingsun, warfa'ni lan mugi ngangkat panjenengan ni ing ingsun, diangkat derajatnya di sisi Allah. Warzuqni lan mugi paring rizki panjenengan ni ing ingsun, wahdini lan mugi paring pituduh panjenengan ni ing ingsun, wa'afini lan mugi paring keselamatan utawa kesarasan sinten panjenengan ni ing ingsun, lil ittiba'i krana arahe anut Kanjeng Nabi. Wahai Tuhanku, ampunilah saya dan belas kasihanilah saya, dan gantilah atau tutuplah kekurangan-kekurangan yang ada pada diri saya. Warfa'ni, dan juga angkatlah derajat saya di sisi Engkau, dan juga berikanlah saya kenikmatan-kenikmatan yang telah Engkau janjikan, dan juga tunjukkanlah saya sesuai dengan jalan petunjuk Engkau, dan juga selamatkanlah saya dari sekian bala atau bahaya madarat yang akan terjadi. Lah, membaca doa tadi ketika duduk di antara dua sujud itu sesuai dengan kesunahan dari Nabi, lil ittiba'i krono arahe anut tindak lampai Kanjeng Nabi. Wa'fu anni lan lafat wa'fu anni, maknane wa'fu anni, wa'fu lan mugi ngapura panjenengan, anni saking ingsun, wa hadza anni saking ingsun, wa hadza utawi kilah wa'fu anni iku zadahu nambahi hu engza, iku zadahu nambahi hu engza sinten kal Ghazali kaya sepadane Imam Ghazali. Ditambahi wa'fu anni
dari doa yang telah diajarkan Nabi tadi. Alasannya kenapa? Limunasabatihi krono mantasine wa'fu anni, krono mantasine lafat wa'fu anni, sesuai dengan lima maring lafat atau lima maring doa, lima maring donga qabla kang tetep ing dalem sadurunge wa'fu anni, qabla kang tetep ing dalem sadurunge wa'fu anni. Wa tusanulan den sunake apa jalsatun lungguh, apa jalsatun lungguh khafifatun kang ringan, sebentar, artinya duduknya tidak lama. Duduk tadi disunahkan lil istirahati krono istirahat, leren lil ittibai krono arai manut Kanjeng Nabi. Wa yusannu lan den sunahake apa kaunuha onone jalsatun khafifatun, apa kaunuha onone jalsatin khafifatin, ono iku qadral julusi, iku qadral julusi ing dalem kadare lungguh, utawa qadral julusi kelawan kadare lungguh baina sajadataini ing dalem antarane sujud loro. Duduk istirahat dari bangunnya sujud kedua untuk berdiri itu disunahkan duduk istirahat pada rakaat pertama. Setelah mengerjakan sujud kedua di rakaat pertama, mau berdiri untuk meneruskan rakaat kedua itu dipisah dengan duduk istirahat. Lah, lamanya atau durasinya itu sama persis dengan duduk di antara dua sujud, tidak boleh dipanjangkan. Fa in zada mongko lamun nambahi sapa musolli alaihi ing atase qadral julusi baina sajadataini, adna ziyadatin kelawan luweh andap-andape tambahan yang sedikit, ya kuriha mongko den makruhake sapa musolli, utawa kuriha mongko den makruhake apa julus, kuriha den makruhake apa kuriha mongko den makruhake sapa musolli. Kalau ditambah sedikit dari durasi duduk di antara dua sujud pada saat mengerjakan julus istirahat, itu hukumnya makruh. Au qadrat tasyahudi utawa kadare tasyahud batalat mongko batal apa sholatu sholat. Kalau duduk istirahatnya itu durasinya dipanjangkan seperti ketika mengerjakan duduk waktu tasyahud, maka batal sholatnya karena dianggap menambahi rukun dalam sholat. Li'anna tatmila jilsatil istirahati krono sak temene ndawakake lungguh istirahat, krono sak temene ndawakake duduk istirahat iku katatwil julusi kaya dene ndawakake lungguh baina sajadataini ing dalam antarane sujud loro. Ketika dipanjangkan maka sama seperti memanjangkan duduk di antara dua sujud. Permasalahan kemarin ketika duduk di antara dua sujud itu dipanjangkan durasinya seperti tasyahud, ya maka batal sholatnya. Lah karena duduk istirahat disamakan dengan duduk di antara dua sujud, kita ditambahi sampai batas tasyahud, maka ya batal sholatnya. Kama kayak keterangan bayan tukang wis jelasake sapa ingsun hu ing ma, kang wis jelasake sapa ingsun hu ing ma, tak jelasake fi ghairi hadzal mahali ing dalam saliyane ikilah panggonan, fi ghairi hadzal mahali ing dalam saliyane ikilah panggonan, seperti yang telah saya terangkan pada bahasan-bahasan sebelumnya. Wa mahalluha utawi panggonane jalsat
khafifatan lil istirahati. Kapan kesunahan duduk istirahat itu? Iku ba'da kulli sajdatin. Iku tetep ing dalem sawise saben-saben sujud. Sujud yaku muka ngadeg sapa musolli anha saking sujud. Ketika dia sujud, terus setelah sujud dia bangun untuk berdiri ke rakaat setelahnya, maka di situ disunahkan disunahkan duduk istirahat. Ya berarti setelah mengerjakan sujud yang kedua pada rakaat pertama, setelah mengerjakan sujud yang kedua pada rakaat yang ketiga, atau bisa dikerjakan pada rakaat kedua ketika memang musolli tidak menghendaki untuk mengerjakan tasyahud awal, karena kan sunnah al-ba'at hukumnya. Kalau ditinggalkan tidak batal sholatnya. Kalau ada seorang musolli setelah sujud yang kedua pada rakaat kedua dan tidak menghendaki tasyahud awal, maka dia boleh untuk duduk istirahat kemudian berdiri. Watusan lan den sunahake fi tasyahud ing dalam tasyahud al awali kang awal. Disunahake apa jalsatun khafifatul istirahati. Disunahake fi tasyahudi ing dalam tasyahud al awali kang awal ing datarkihi ing dalam ninggal tasyahud awal, ing dalam nalikane ninggal tasyahud awal. Ketika tidak ingin mengerjakan tasyahud awal, ya maka boleh duduk istirahat sebelum berdiri. Wa fi ghail asyiratin ing dalam saliyane rakaat kang nomor 10, lan ing dalam saliyane rakaat kang nomor 10 liman keduwene wong sholat kang sholat sapa man asyra rakaatin kelawan 10 pira-pira rakaat masalan ing dalam umpamane ai fi masalin ing dalam umpamane atau bagi seseorang yang mengerjakan sholat sebanyak 10 rakaat dan dia tidak menghendaki duduk sama sekali, duduk tasyahud awal, maka setelah rakaat pertama sujud terakhir dia berdiri untuk rakaat kedua, setelah sujudnya yang kedua maka berdiri untuk rakaat yang ketiga, setelah sujud yang kedua berdiri untuk keempat dan seterusnya. Jadi tasyahudnya hanya di rakaat yang terakhir. Kita syahudin ngelakoni sholat 10 rakaat man kita syahudin kelawan tasyahud wahidin kang siji. Maka setiap dari rakaat selain 10 dia boleh duduk istirahat. Berarti ada 9 kali duduk istirahat dalam permasalahan ini. Qala berpendapat Sinten al-Adzra'i, Imam Adzra'i. Beliau berpendapat di dalam kitabnya yang bernama Kitab Qutul Muhtaj. Pendapatnya gini, rupane qaul waqat tahrumu in fawatat ba'dal fatihati li kaunihi bati'an nahdati awil qiraati wal imamu sari'uha. Waqat tahrumu lan terkadang haram, tidak boleh, haram, dilarang untuk dikerjakan apa jalsatun khafifatun lil istirahati. Haram kadang-kadang. Kapan? Infawatat, lamun to keliwat, lamun to keliru. Infawatat lamun to ngepotake atau ngliwatake apa jalsatun khafifatun lil istirahati. Lamun to ngliwatake atau ngepotake apa jalsatun lil istirahati, menghilangkan ba'dal fatihati yang sebagiannya fatihah. Kalau dipaksakan duduk istirahat, nanti dia tidak mendapati al-fatihah rakaat selanjutnya, keburu imam sudah rukuk. Kok bisa? Bisa. Lah kenapa? Nah ini likauni krana onone musolli iku bati an-nahdati wong kang kalem atau wong kang alon, wong kang kendo tangine.
Ketika sudah tua, dia mau bangun untuk melaksanakan rakaat yang kedua, itu berdirinya lama sekali. Bahkan mungkin menggunakan tongkat atau orang yang membantu dia untuk berdiri karena sudah tua mungkin usianya atau karena sedang sakit, maka dia berdirinya lama. Kalau dipaksakan duduk istirahat, ya nanti takutnya menghilangkan kesempatan membaca Al-Fatihah sebelum imam rukuk. Awil qiraati utawa alon wacanane. Awil qiraati utawa alon wacanane. Atau bacaan Fatihahnya itu pelan. Ya karena tadi ada uzur, mungkin sakit lesannya atau mungkin sudah tua, makanya bacaan Fatihahnya itu pelan sekali. Lawal imam muhale utawi imam iku sari'uha wong kang cepet qiraai. Iku sari'uha wong kang cepet qiraai. Lah sedangkan imam itu bacaan Fatihahnya itu cepet. Nek gandeng ada ketinggalan, maka tidak boleh, haram hukumnya duduk istirahat. Wahya utawi jalsatun khafifatun lil istirahati. Iku fasilatun perkara kang misah. Walai setan ora ana apa jalsatun lil istirahati, ora ana iku minal ula sebagiane rakaat awal. Wala minasaniyati lan ora saking rakaat kang nomor loro. Duduk istirahat itu adalah tidak termasuk rangkaian rakaat pertama dan juga tidak masuk rangkaian rakaat yang kedua. Berarti suatu hal yang lain, pemisah namanya. Waktu sanulan dan terlepas dari rukun sholat. Waktu sanulan dan sunah apa jalsatun istirahah. Ba'da kulli sujudin ing dalam sa'use saben-saben sujud. Illa ba'da sajadati tilawati kejaba ing dalam sa'use sujud tilawah. Li'annaha krana sak temene jalsatun khafifatun istirahati. Iku lam tarid ora kewarit apa jalsatun lil istirahati ora kewarit fiha ing dalem sajadatit tilawah. Jadi sujud duduk istirahat itu disunahkan pada setiap kali seseorang mengerjakan sujud setelahnya, kecuali ketika dia sehabis mengerjakan sujud tilawah kemudian dia bangun langsung berdiri untuk melaksanakan rukun setelahnya. Tidak boleh sujud, tidak boleh duduk istirahat. Karena kenapa? Ya karena tidak pernah diajarkan atau dipraktekkan di masa-masa Nabi. Makanya tidak boleh, tidak ada kesunahan. Wa yusunan dan sunahake likulli musallin kedune saben-saben wong kang salat. Disunahake apa al-i'timadu tetanggenan, bertumpuan, berpegangan biadaihi kelawan tangan lorone musolli ai bibatni hima tegese kelawan jerone yadaihi itu adalah kafaihi, maksudnya telapak tangan, bukan kok tangannya ini, tidak, telapak tangan, rohah dan butunil asobi. Bibatni hima kelawan jerone yadaihi mabesu ini kang den gelar karone. Jadi ketika mau berdiri untuk rakaat selanjutnya, dia bertumpuan menggunakan telapak tangannya, kedua telapak tangannya yang digelar atau yang dibuka, tidak kok seperti ini, apalagi seperti ini koneng ini gaya, tidak, tapi seperti ini lah, di iktimatake alal ardi ing atase bumi indal qiyami ing dalem nalika ning adeg an sujudin saking sujud au qu'udin utawa lungguh. Entah dia itu baru sujud mau naik ke rakaat selanjutnya, mau berdiri artinya, atau dia habis duduk, mungkin setelah tasyahud mungkin, atau setelah duduk istirahat, maka juga menggunakan ini telapak tangan. Hal itu tadi lil ittiba'i krana arai anut tindak lampahe Kanjeng Nabi.
wan nahyu utawi larangan anzalika saking mengkono-mengkono i'timad biadaihi iku dhaifun lemah. Kalaupun ada keterangan yang tidak memperbolehkan i'timad menggunakan kedua telapak tangan ketika mau berdiri, itu dikatakan larangan yang lemah sifatnya, tidak menjadi masalah. Faslun ayadha faslun fi sunanit tasyahudi ing dalem mertelaake piro-piro kesunane tasyahud. Pasal ini menjelaskan tentang beberapa sunnah-sunnah yang ada pada tasyahud. Wa yusan lan den sunahake likulli musallin keduene saben-saben wong kang salat. Disunahkan bagi setiap orang yang mengerjakan salat fit tasyahudi ing dalam tasyahud al-akhiri kang akhir, di saat mengerjakan tasyahud akhir. Sunnah apa at-tawarruku lungguh tawarruk, apa at-tawarruku lungguh tawarruk. Tawarruk piye? Wa huwa tawi at-tawarruk iku ayu khrija yen to ngetokake sapa musolli, yen to ngetokake sapa musolli rijalahu ing sikile musolli, kaki kirinya dikeluarkan min jihati yaminihi saking arah tengene musolli, seperti yang telah biasa dikerjakan, yang dipraktekkan. Wayul sikolan nemokake sapa musolli utawa nemplekake sapa musolli warikahu ing bokonge musolli, ditemokake utawa ditemplekake bil ardi kelawan bumi. Ngono kuwi mang lil ittibai krana arahe anut Kanjeng Nabi. Jadi di saat mengerjakan tasyahud akhir, setiap orang yang sholat, entah itu imam, makmum atau munfarid, orang yang sholat sendirian, disunahkan untuk duduknya tawarruk. Dari asal kata warika, bokok, tawarruk, artinya pantatnya itu ditempelkan di bumi, di tanah atau tempat duduknya, sedangkan kaki yang kiri dimasukkan di bawah kaki yang kanan. Ilaman kejaba uwong kana kang ono halahi kang iku tetep ing atase man ono apa sujud sahwi, sujud sahwi, kecuali boleh atau tidak tawarruk pada saat tasyahud akhir ketika terjadi pada seseorang yang menghendaki untuk mengerjakan sujud sahwi. Berarti ketika seseorang misalkan sholat subuh meninggalkan doa kunut, kan sunnah sujud sahwi. Ketika nanti dia tasyahudnya, duduknya tidak tawarruk, tapi duduknya iftiros, pantatnya tidak ditempelkan di bumi, tapi dialasi dengan menggunakan telapak kaki yang kiri. Walam yurid lan orang ngarepake sapa man, orang Arab pakai sapa man tarakau ing ninggal sujudu sahwi, tarakau ing ninggal sujuda sahwi, dan dia tidak berkehendak untuk meninggalkan sujud sahwi, maka ia menggunakan duduk iftiros, bukan duduk tawarruk. Sawaon iku padha uga arada utawi arep yen to ngarepake sapa musolli, arada utawi arep yen to ngarepake sapa musolli fi'lahu ing ngelakoni sujud sahwi, fi'lahu ing ngelakoni sujud sahwi au atlaqa utawa mutlakake sapa musolli, entah nanti dia sebelum tasyahud atau pas tasyahud berkehendak mengerjakan sujud sahwi sebelum salam, atau tidak dikehendaki dimutlakan, yang jelas dia tidak mau berkehendak terlebih dahulu. Pokoknya kan wis bar tak waca tasyahude arep salam mbuh engko sujud sahwi mbuh ora, pokoke kena kabeh lah. Yang jelas juga tak niat saiki. Misalkan seperti itu dialamatinya. Ya maka tidak masalah, duduknya duduk iftiros bukan tawarruk. Alal aujahi miturut ing atase keterangan kang luwih nyocoki wajah, kang luwih nocoki sesuai dengan aujah. Miturut ing atase keterangan kang luwih nyocoki wajah. Au kana utawa ana
au kana utawa ana sapa musolli ana iku masbukon makmum masbuk, atau dia keadaannya sebagai makmum masbuk, makmum yang tidak mendapati rakaat pertama Fatihahnya rakaat pertama dengan imam, nanti diwajibkan menambahi kekurangan rakaatnya, maka dia duduknya duduk iftiras bukan tawar. Fayaftarisu mongko lungguh iftiras sapa kulun saben-saben suci. Fayaftarisu mongko lungguh iftiras sapa kulun saben-saben suci. Min huma sangking man kana alaihi sujudu sahwin au masbukon wa masbukon. Wala ya tawarruk lan ora kena lungguh tawarruk sapa musolli kama kaya keterangan fi sairi jalasati sholati ing dalam sekabehane pira-pira lungguhe salat, ing dalam sekabehane pira-pira lungguhe salat marupane julus, marupane jalsat atau marupane julus ada kang liyani apa ma, ada kang liyani apa ma, apa ngene wae ister ka apa iso wae ngliyani ma ing perkara, ngliyani ma ing keterangan, ngliyani ma ing keterangan kira kang wis den tutur apa ma, atau ngene ya gak apa bisa iri jalasati sholat ing dalam sekabehane pira-pira lungguhe sholat ma'ada ing dalam selagine ngliyani apa julus fis sholat ngliyani ma ing keterangan kira kang den tutur apa ma, mane dibuat ma masdariyah dzarfiyah ya ora apa-apa, mane dibuat ma mausulah ya tidak masalah. Seperti ya tadi ketika mengerjakan tasyahud akhir, atau seseorang yang mengerjakan duduk sujud tilawah atau sujud syukur. Jadi orang yang mengerjakan sujud tilawah setelah dia bangun dari sujudnya itu duduknya adalah duduk tawarruk, bukan duduk iftiras. Sama ketika seorang mengerjakan sujud syukur, setelah dia sujud kemudian dia duduk, nanti dia duduknya duduk tawarruk bukan duduk iftiras sebelum dia salam atau saat mengerjakan tasyahud akhir. Nah, 3 itu harus tawarruk, selain itu menggunakan iftiras. Lawal iftiras utawi lungguh iftiras iku aya jelisayan ta lungguh sapa musolli lungguh ala ka'bi yusrahu ing atase polok kiwane musolli, dia menduduki mata kaki yang kiri, bihaitsu yaliya kalau sekiranya nyanding, bihaitsu yaliya kalau sekiranya nyanding apa dhahruha jabane yusrahu nyandingi al-arudha ing bumi. Itu penggambarannya telapak kaki, punggung kaki ya, punggung apa jenenge? Punggung telapak kaki itu ditempelkan di tanah dan telapak kakinya digunakan sebagai alasnya. Wayang bihaitsu ya wayang siba lan jejekake sapa musolli, jejekake sapa musolli yumnahu ing sikil tengene musolli, lan jejekake sapa musolli yumnahu ing sikil tengene musolli, yang kaki yang kanan itu ditegakkan. Waya bawa nyelehake sapa musolli butuna asabiha ing jerone pira-pira drijine yumnahu, ing jerone pira-pira drijine yumnahu, bagian dalam jari-jari kaki yang kanan itu diarahkan, ditempelkan di bumi, diselehake alal ardi ing atase bumi, artinya kudu mancap seperti ini. Kalau ini kaki, jari-jari kaki tidak boleh ini, terus seperti ini karena bagian dalam jari kaki itu ditempelkan di tanah. Kemudian
Waru'usaha lan pira-pira pucuke asabiha lan pira-pira pucuke asabiha diselehake atau diarahake nil kiblati maring kiblat, sedangkan ujung jarinya itu diarahkan ke kiblat, kudu mancap para basane. Waya dolan nyelehake sapa musallina deban kelawan sunnah, nyelehake ada ing tangane musalli al yusra kang kiwa, telapak tangan dan juga bagian lengan yang bawah diletakkan ala fakhidhihi ing atase pupune musalli al yusra kang kiwa. Telapak tangan sekaligus lengan yang bawah diletakkan di paha bagian kiri, kalau itu tangan kiri. Diletakkan tadi itu fil julusi ing dalam lungguh. Ala fakhidhi ing atase pupune musalli al yusra kang kiwa, fil julusi ing dalam lungguh litasyahudi krana tasyahud. Wa ghairi lan saliyane tasyahud. Entah itu istirahat, itu di antara dua sujud, itu semuanya diletakkan di atas paha yang kiri kalau tangan kiri. Nek tangan sebelah kanan dianggapnya paha bagian kanan. Min sairi jalasatin sholati sangking sekabehane pira-pira lungguhe salat. Entah duduknya tadi dalam keadaan iftiros apa tawarruk, yang jelas itu semua keadaannya sama, tangannya diletakkan di atas pahanya. Wa afhaman aweh kefahaman apa kalamuhu pengendikane musannif, kefahaman annahu ing sak temene musalli iku yusanu dan sunahake pawad umirafati yusrahu, nyelehake sikut kiwane musalli wasaidiha lan lengan ngisore yusrahu aidon halih podo mirfakin diselehake alal fakhdhi ing atase kuku. Dari keterangan musannaf di atas, wa yadau yadahu al yusra ala fakhidhi al yusra fil jurusi litasyahudi tadi dapat diambil pemahaman kalau yang diletakkan di atas sikunya dan juga telapak tangannya dan juga lengannya, lengan yang bagian bawah, dan lengan atas dan lengan yang bagian bawah. Saat itu ini, kalau adu itu adalah bagian atas. Wa huwa utawi ma sarahatihi ghairuhu. Wa huwa utawi wad'u yadahu al yusra ala fakhidhihi al yusra ila akhirih. Wa huwa utawi yad'u nadban yadahu al yusra ila akhirih iku ma keterangan sarraha kang wis jelasake, kang wis nyeplosake, kang wis menampakkan, jelasake bihi kelawan mas dan ghairu saliyane musannaf. Dan juga keterangan tadi itu sudah banyak yang menjelaskan, tidak hanya kayak musannaf saja, tidak hanya Syekh Ibnu Hajar al-Haytami saja, banyak ulama-ulama yang lain. Wa alaihi lan ing atase yad'u nadban yadahu al yusra ala fakhidhi al yusra ila akhirih. La mubalata, ora ana kepedulian iku maujud, tidak ada pandangan sama sekali atau pertimbangan sama sekali bima kelawan perkara sihi kang iku tetep ing dalem wad'u yadahu al yusra ala fakhidhi al yusra ila akhirih. Bayane ma min nau'i usrin atau izzatin min nau'i usrin atau min nau'i izzatin oke usrin nau'i izzatin berarti kan ya
bayane ma min nau'i zatin. Sebagian tulisan di sebagian cetakan tuh min nau'i usrin. Min nau'i zatin. Nyatane maceme angel. Nyatane maceme angel. Jadi permasalahan kesunahan meletakkan tangan di atas kedua paha itu tidak ada toleransi atau tidak ada pertimbangan atau kebijakan tersendiri terkait jikalau seseorang ketika mengerjakan hal tersebut itu sulit. Kebanyakan orang itu bisa. Kalau nyerahake tangan yang gone dhuwur pupu itu penak. Kalau dibilang sulit tidak dijadikan pertimbangan lebih lanjut atau kebijakan. Tetap seperti itu sunnah. Wa yusanu lan den sunahake apa kaum asabiha onone pira-pira drijine yusra apa kaum asabiha onone pira-pira drijine yusrahu ana iku mabsuutatan halih den gelar iku mabsuutatan den gelar iku mabsuutatan den gelar tidak dikepalkan tapi dibuka madmumatan halih madmunatan tur madmunatan tur kang den kumpulake tidak direnggangkan tapi dikumpulkan seperti ini dikumpulkan. Wa yusannu lan den sunahake apa kaunuhu anane musalli ana iku muhadiyan wong kang nganceri biru usiha kelawan pira-pira pucuk kelawan pira-pira pucuke asabiha kelawan pira-pira pucuke asabiha nganceri tarafar rukbati ing ujunge utawa pucuke dengkul ujung jari ini dipaskan dengan batas lutut lurus tidak kok dilebihkan apalagi ditarik ke belakang harus lurus sejajar rata dengan lutut bihaitsu tusamituha kelawan beneri kelawan sekiranya beneri ha ing rubah beneri apa ru'usuha pira-pira drijine asabiha apa ru'usuha pira-pira pucuk apa ru'usuha pira-pira pucuke asabiha apa ru'usuha pira-pira pucuke asabiha wala yadur lan orang bahayani apa ini tofuha melengkungake asabiha apa ini tofuha melengkungake asabiha. Jadi tidak masalah ketika jarinya itu tidak kok diluruskan dengan lutut malah seperti ini, nggak masalah, tetap masih dapat sama kayak keterangan marra kamu sekeliwat akuma. Wa yusanlan dan sunake apa wad'ul yumna nyerahake tangan tengen bisanake ala tarafir rukbati ing atase ujunge lutut utawa ing atase pucuke dengkul ala yumna kang kiwa kadzalika halih kaya mengkono-mengkono kadzalika halih kaya mengkono-mengkono halih kaya mengkono-mengkono wad'ul yumna al-yusra tawa kadzalika halih kaya mengkono-mengkono al-yusra kadzalika halih kaya mengkono-mengkono al-yusra disamakan dengan tangan yang kiri, begitu juga bagian tangan yang kanan yang diletakkan di atas paha itu ora kok tangan kiri tok, kanan juga iya. Fi kulli julusin ing dalam setiap duduk, ing dalam sekabehane lungguh. Fi kulli julusin ing dalam sekabehane lungguh ma'ada ing dalam selagi ngliyani apa kullu julusin. Ma'ada ing dalam selagi ngliyani apa kullu julusin ngliyani julus tasyahud ing lungguh tasyahud. Jadi tangannya telapak tangannya harus mabsutoh, dilepaskan, enggak menggenggang. Selain itu tidak lebar tapi seperti ini, tidak direnggangkan tapi dikumpulkan. Kecuali pada saat tasyahud awal atau tasyahud akhir.
Waya qabidulan gegem sapa musalli fil julusi ing dalem lungguh li ajali tasyahudaini krono arae tasyahud loro al awali rupani tasyahud awal wal akhir dan tasyahud akhir. Yang kanan itu menggenggam tangannya. Gegem asabi'aha ing pira-pira drijine al yumna al khinsira wal khinsira wal wusta al khinsira rupane driji iki jari kelingking wal khinsira lan jari iki jari manis wal wusta lan jari iki jari tengah. Ini yang dikepalkan berarti innal musabbahata kejaba jari telunjuk innal musabbahata kejaba driji panuding to penunjuk fayusiluha mongko ngecolake sapa musalliha ing musabbiha dicolake mamdudatan halih den dawaake. Berarti ini tidak kok ikut dilipat atau digenggam tapi dilepaskan. Waya ba'ulan nyelehake sapa musalli al ibhama ing jempol airo saha tegese pucuke ibham diselehake tahtaha ing dalam nisore musabbiha tahta ing dalam nisore musabbiha ay inda asfaliha tegese ing dalam sandinge ngisore musabbiha diletakkan di bawahnya jari telunjuk ala harfir rohati ing atase pinggire roha ing atase pinggire roha ini namanya roha. Epe itu kafun itu adalah semuanya. Nah roha itu sini toh, ini butunul asofi. Nah diletakkan di pinggir. Nah pinggirnya roha di bawahnya jari telunjuk, kemudian di pinggirnya roha. Ka'akidin kayak dene wong kang gundeli salah satan eng telu wa khamsina lan 50 seperti orang membuat bilangan 53 di 5 ini dari 5 3 adalah ini itu 23 ini 53 menurut mang dikerjakan seperti itu bentuknya lil ittibai krono arai anut konderek tindak lampai kanjeng Nabi. Wa kaunu hadhil kaifiyati salasatan wa khamsina tariqatan li ba'dil khusabi wa asaruhum yusammunaha tis'atan wa khamsina wa asarul fuqaha'u al-awwala tab'an li lafdil khabari. Jadi keberadaan kaifiyah menggenggam tangan ketika tasyahud tadi menggunakan bersamaan seperti orang membuat bundelan atau simbol 53 itu sesuai dengan jalannya atau pendapatnya atau pemikirannya sebagian ahli hisab atau ahli hitung. Lah kebanyakan mereka itu menamainya dengan bilangan 95 kebalik 59 bukan 53. Nah sedangkan kebanyakan fuqaha beliau lebih memilih bilangan 53 karena ikut terhadap lafadznya khobar. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.